أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан тӀехьара дарс да вай. Байташ кхоачалуш я, тӀехьара йиъ байт Ӏийшад вай. Хатима чаккхе. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناه. أبياته ند بدا لذي النهى، تاريخها بشرى لمن يتقنها. ثم الصلاة والسلام أبدا على ختام الأنبياء أحمدا، والآل والصحب وكل تابع، وكل قارئ وكل سامع. وتم ذا النظم بحمد الله على تمامه بلا تناه. وتم чакхъялар, ذا النظم я назм, هذا النظم яхар да-кх из. بحمد الله АллахӀа хоастам беш, على تمامه из чакхъялара, بلا تناه вӀалла кхоачалургбоацаш бола хоастам, даим болаш бола хоастам. Из АллахӀа хоастам бу аз, йоах цо. Ер байт чакхъяьккха шийна низ беннача, шийна аьттув баьккхача, вӀалла кхоачалургбоацаш, даим бола хоастамца. أبياته цун байташ, цу назма байташ. أبيات هذا النظم. ند بدا. ند яхар, то есть نبت. Хоза хьаж йоагӀаш йола буц я из, цун алгӀерта. То есть ер, из байташ хоза хьаж йоагӀаш йола хӀаманца таръяьй цо уж. Хьанна? لذي النهى, то есть لصاحب العقل. То есть хьаькъале волаш волча сага. Эрсий меттала аьлча, эти строки с ароматом отдают для обладателей разума. Но ер вай он должен маӀан да хьадаьккха. ХӀаьта автор онга алгӀертара из кхыдола хӀама да. Из белгалдоаккхаргда цул тӀехьа. تاريخها, цун тарих, цу тариху, из язъяь тарих дий, из байташ язъяь тарих, из да цо дувцар. То есть تاريخ كتابة هذا النظم. Ер назм Ӏояздаь дола шу дий, из да цо дувцар. Из بشرى لمن يتقنها, йоах цо. بشرى, из хоза кхаъ ба хьона из, لمن يتقنها, из байташ Ӏомаяьчунна. То есть история его — благая весть для выучившего ученика. Из он маӀан да, хӀаьта укхаза автора, из назима алгӀерташ дола хӀама кхыдар да. Из أبياته ند بدا яхача, из алгӀертара, уж байт масса байт я, цун количество белгалъяккха воалл из цу дешашца. بشرى لمن يتقنها яхачунца, из язъяь шу белгалдаккха воалл из. ХӀанз из белгалдаккха мишта хул дувцаргда вай хӀанз. Ер таблица я вай. Таблица цу цифрашта меттала алапаш Ӏооттадаь, цу алапашца белгалдоаккхаш. ХӀанз эггара хьалха ند بدا хьаийцад вай. ند بدا, нун, дал, ба, дал, алиф да уж. Пхи алап. ХӀанз цу таблицаца хьожа вай. Нун, укхаза 50, 50 латт номер. Нийса да. Дал да, номер 4. Нийса да. Ба, номер 2. Дал, 4. И алиф, 1. Еррига вай вӀашагӀтехача, ер 61 хул. 61. Значит, 61 яхар байташ я уж. То есть أبياته, уж байташ я, цу назма байташ я, хӀанз вайцига ند بدا, 61 я хьона уж. Цу алапашца ма хьавӀашагӀтехача, 61 хьахул из. То есть عدد أبيات هذا النظم, укх назма уж дагардер байташ я, количество 61 بيتا. 61 байт я хьона. 61. تاريخها بشرى لمن يتقنها яхар дий, из белгалдоаккхаргда вай хӀанз. ТӀаккха بشرى لمن يتقنها я алапаш да уж. Ба, шин, ра, алиф да макъсура, ну, я санна язъяьй цо. Я да, лам, мим, нун, я, та, къоф, нун, хӀа, алиф. Ер укх таблицаца вай листачул тӀехьагӀа из хьабелгалдоал вай. Масала, первый. Ба хьаийцад вай. Так, 2 я. Шин, 300. Ра, ра, 200. Я, 10, 10. Так, лам, 30. Мим, 40. ТӀаккха нун, 50. Я, 10. Та, 400. ТӀаккха къоф, 100. ТӀаккха нун, 50. Хьа, пять. Алиф, один. Общий еррига хьавӀашагӀтехача тӀехьагӀа хьахулаш дола число ер да: 1198. 1198. 1198. Из я вай хьахулаш яр. ТӀаккха цо аьлар: تاريخها بشرى لمن يتقنها. Цун маӀан фу хул? Цун маӀан хул: تاريخ عام تأليفها. Из байташ яздаь шу дий, из малагӀа шу да? فهو عام 1198. 1198 хул из. عام 1198. 1198. То есть укх алапашца хьабелгалдаьккхад цо шу. Укхаза байта число хьабелгалдаьккхад 61. 61. Укхаза из яздаь шу хьабелгалдаьккхад 1198. Из хиджри да календарца да. من الهجرة النبوية. 1198 год по хиджре. ДӀахо: ثم الصلاة والسلام أبدا على خاتم الأنبياء أحمدا. ثم الصلاة, цул тӀехьагӀа Даьлера салот, والسلام, Даьлера салам, أبدا, даим, على خاتم الأنبياء, пайхамарашта юкъера эггара тӀехьара вола пайхамара хилда, أحمدا, Ахьмада. Ахьмад яхар Мухьаммад пайхамар ва, صلى الله عليه وسلم. الصلاة, Даьлера салот, والسلام, Даьлера салам, دوما وأبدا, даиман долаш да, على خاتم الأنبياء والمرسلين, пайхамарашта юкъера, элчашта юкъера тӀехьара волаш вола пайхамара хилда, тӀехьара вола элча хилда, أحمدا, Ахьмада. Ахьмад яхар, وهو اسم, из цӀи я, من أسماء نبينا محمد, вай пайхамар Мухьаммада цӀи я, صلى الله عليه وسلم, Ахьмад яхар. ТӀаккха тӀехьара: والآل, цун дезалашта тӀа хилда, والصحب, цун асхьабашта тӀа хилда, وكل تابع, масса вола цу пайхамара тӀехьаваьзачун хилда. وكل قارئ, хӀара Къуръан дийшачун хилда, وكل سامع, хӀара из Къуръан ла мел дийхачун хилда. ТӀаккха укхаза وكل قارئ е байташ йийшачун, е байташ ла дийхачун аьнна доагӀа. ТӀаккха укхаза ер дарс, е байташ чакхъяьлар вай. Хоастам ба АллахӀа дӀачакхъяьккха сона низ беннача. Веза-Воккха АллахӀагара дех аз шоана а сайна а укхох пайда хилар. ТӀаккха урокаш дӀаяздеча хана сай низ ма кхоачча е байташ белгалъяь хьажав со. Нагахьа санна аз цхьа гӀалат даь моттиг яле, комментарий чу Ӏоязъе, сога хоам бе. ИншаАллахӀ, из гӀалат дӀадоаккхаргда вай. Нийса де дезар нийса дергда вай, иншаАллахӀ. АллахӀа гешт долда сона а, шоана а. АллахӀа пайдане дола Ӏилма лолда вайна. Укхаза кхоачаш ма ба вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.